Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Advice Group beggún bála asó buli acá gorí. Mazé yar mazé ekkán notun report niya loi aijja. 27 August 2024, Fortify Rights ottún ekkán Arakan Army ye zibá niki Rohingya civilian ókkolore, zin niroporad Rohingya ókkolore zibá genocide goijjé, tai zibá uggwá zulum genocide goijjé, ibár babote report ekkán niya loi, yián ammá ki hoó de añára sai na. A new Fortify Rights investigation finds the Arakan Army responsible for indiscriminate and disproportionate attacks against fleeing Rohingya civilians on August 5 and 6 and forced displacement of Rohingya from Maungdaw Township, Arakan, Rakhine State. Ete hoó de zibá niki Arakan Army ye gelle 5 tarík ar 6 tarík zibá Rohingya civilian ókkol, Rohingya public ókkol, ki foran basaibálla zargói de ki ókkolore diya, zibá híinore ki goijjé, attack goijjé, ibár mazé hoó de Arakan Army ye maijjé de yiánor mazé Fortify Rights ottún ki faiye hoó de ya. Fortify Rights or investigation gorí, todonto gorí, saá sita gorí oro. Yiánor mazé full dayi, maijjé de ibá, goijjé de, zibá zalimi horkot attack goijjé Rohingya, sára loi tuzar goijjé Rohingyar uore, ar ki hén hoilé, ibá in goijjé de, aró ki hén hoilé, Rohingya ókkolore zin Maungdaw Township ottún ki goijjé tará, gór sára, bas sára, bari sára, tor sára goijjé, yiánor mazé full dayi, mani yiánor mazé dayi buli, ar zibá Fortify Rights ottún report or mazé itará investigation mazé itará faiye, lot faigiyé, hén goijjé ya. Te ete aró hoó de, Fortify Rights calls on the International Criminal Court, ICC, to investigate the massacre of over 100 Rohingya by a force and hold the AA accountable. Hoó de zibá niki Fortify Rights asé, Fortify Rights ibár torfóttun ICC re ki gorér, ICC re aroz gorér de, ICC re hoó de, zibá niki ki goríbolla, ibá, zibá niki gonohottá genocide goijjé, zibá massacre goijjé, manúicore zedún mari félaiyé, iínoré investigation gorí oro, zin force ókkol asé, iínoré, ókkolore ki goríbolla, bisar goríbolla, itarare accountable goríbolla, hén hoi oro, Fortify Rights ottún ki gorér, ki gorér, ICC re yián aroz gorér hén goijjé yián. Te ete aró hoó de zibá attack goijjé, zibá uggwá ICC torfóttun uggwá bortoman soler de uggwá investigation, mani last soler de uggwá investigation, ibá yó ki goit fare, tará ibá saá sita goit fare hén goijjé yián. Te ete aró hoó de, there is no excuse for indiscriminate and disproportionate attacks on civilian. Mani civilian or uore zin hono ostro sára, niroporad manúcor uore attack goríbar hono eilla behorkot, bekanuni ki goríbar, zalimi horkot goríbar hono ki nai, mani hono ekká uzuhat dahaibar ki nai goijjé diya. Mani itolla nakkot mara giyé diya, otoba onno maze hono maze hoi no fari. Héilla hono ekkán ol fatari rasta dahaibar nai goijjé diya. Te ete aró hoó de, Arakan Army commander found responsible for these attacks on civilian should be held criminally accountable. Te ete hoó de said, zibá niki giya CEO asé, CEO Fortify Rights or Matthew Smith hoó de, ibe hoó de zibá niki Arakan Army commander ókkol, iínor mazé attack goijjé, iínor mazé ki asé, full daitto asé, full iínor mazé dayi hén goijjé diya. Itarare criminal, itarare iínor bisar gora foribo hén goijjé diya. Te yián eddur, yián ekkán Fortify Rights ottún dekí ók, ekkán ki leikké, duniyai óile zani faribo. Kiyá hoilé Fortify Rights uggwá bout decor mazé ki gore, follow gore, ibá uggwá beci iín todonto gorí oro, investigation gorí, saá sita gorí oro, iín beci tiañ foicá hóros gorí manúicore itará expert ókkol lamai di oro ki gore de, iín ar zin niki victim ókkol asé, manúic zin attack ottún ki háiye, zulum háiye, te iínore beca beci witness ókkol, gowá sakki loi oro, ar iínor todonto gorí, lela gorí baade ki gore de, iín report bair gore de. Te acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor báiyain, ó hoillar bazi ókkol, mor baf ókkol, ó Allah. Iín keéngorí diloré buzáitam bazi. Iín Ruáingga koum iín bicí salák óddilla lage toó, sailé re. Ó bazi, iín behazor salák, hazor salák de nái. Ó bazi ókkol, iín hazor salák de noó, Ruáingga koum. Tuáñráre Ruáingga Arkanor en hoiyé de noní. Tuáñráre e Ruáingga koum ibá Arkanor zobinor. Arkan Ruáingga, Arkan híyan Ruáinggar hoiyé né? Bormá loi sire óiye goi né? Bormá loi sire óiye né náki no? Hotá yíanor mazé. Yián buzíbo kiyólla no sailá? Iín kiyólla buzí no faillá? Insán hoóde híbare maincóttun icára bicára kessú hoilé yíanottú taniyóre buzá foré. Insánoré dairek eddúr maáni, ekkuare maánir maáni buzái diya no foré toó. Bormár bouta yíanoré tuáñra félaiyaré úro na. Aijjó ken tuáñrattú Bormár bouta, tuáñrattú yían úra foredde, fúrat diya foredde. Bormár bouta yíanoré. E zalemkur bouta yíane zulum goijjé de añárar yá. Añárar Arkan yíanor mazé ítara dhahaiti gorí hókumot goredde. Hono honikka bút diyaré hókumot goredde no. Gar guñçai gorí hókumot goijjé de ítara. En hoiyaré Bormár bouta yíanoré añáráre zulum goijjé de. E yían yían úriba de yíanoré félaiyaré. Endilla ke behador bazi. Tuáñrattú Bormár bouta yían, tuáñra Bormár bouta yían dóre mani tuáñra tará loi mili tákon. Hoi faro né tuáñra yían? Tará zen mone zendilla hoó, héndilla gorí zon. Bormár bouta yían dóron mani. Bormár bouta aññí no sai. Añára yían no sai, yíane añáráre zulum goijjé de yían hoi úriba de yíanoré. Yían mani ki hoi faro né? Añára dec círa sai. Yían úron mani añárar alok Ruáinggar Arkan, añára alok. Buijjó né? Fura duniyaiye héen goillé buzé de. Tuáñra oinno decór mazé goródde tuáñra suke no dekór? Suke dekór né? Oinno decót táiye, héndilla goródde tuáñra suke dekór de, larái goródde decór mazé. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Endilla ken manúic bazi añárar hín. Tuáñra Bormár niki? Bormár bouta goródde? Tuáñra hoó Bormáttu no, Bormár bouta goittá. Tuáñra Arkanor ni, Arkanottú Arkanor bouta dóra no foribó? Arkanor nam lekí diya no foribó? Arkanor Ruáingga en hoiyaré? Yíanor dec añárar alok ken hoó no foribó? Héndilla saiba de. Zar hókumot te saiba de. Ar zonor foriyattor hókumot no saiba to. Añár góror mazé ki ar zon girós? Zar górot te girós. Ailla hodunore girós banor. Mane, girós sáde ailla boni dor goi. Ó bazi, endilla ken insán. Ín. Zoldittú zoldi añárar bisar gorí do. Zoldittú zoldi añárar bisar gorí do. 2012 lóti en goródde no ni. Mane, din hoó furon goijjó ya, Bangladec zobinot. Só añáttu aicco no goró. Tañáttu aicco bosór goillá de no ne. 25 August íbar din manot goijjé de íba furon goijjó de no ni. Óine? Zoldittú zoldi mazé, tuáñra zoldittú zoldi bisar san mazé, decór mazé, decór mazé asé de manúic ó céc né, baade dec ó céc. Faiyó né? Faiyó né goijjé, mor báiyain? Aijjó dhámaka mazé yían aní no faro? Hattí sódde bisar. Hattí sódde bisar. Uoror Allaré di bisar. Hotá buijjó né? Uor Allattú magi, át tuli dua magi, sukór faní félaiyaré, átiyar uggúa uggúa hañdót loiyaré, nizor bisar nize goró goi. Tuáñra bisar goróinna honnúa asé de? Tuáñra hal loiyaré sáñgaiya asó tuáñra bisar goittá. Yían buzó. Hon dec loiyaré tuáñra taráre faida, hon decóre tuáñra faida gorí di faror? Hon decóre tuáñra modot gorí faror? Hon decór mazé tuáñra larái mazé manúic di faijjó? Tuáñrare hone modot goríbo? Hotá buijjó né báiyain? Tuáñrare hone modot goríbo? Di faille goré de. Tuáñrare tará di di no táibo to. Tuáñrattú dibolla cókti asé né? Tuáñrar cókti zeddúr asé, eddúr tagot tuáñrar gán tuáñra uráiba de. Taráre fiçi faille, tará dáile, hétun táibo de tuáñrar bisar Arkanor mazé. Buijjó né? Zindigi bosór tuáñra kiyamot aái faribá de, guzori faribá de, tuáñrar bisar honikka goróinna nái. Kiliyar hótom ói faribá de. Dinottú hótom ói zaibói, tuáñra zibá din furon goijjó, híba fura goríbolla to manúic no táibo. Mithái zaibói de zeto to. Bana din fura gorí, din fura gorí rong hoi, uzor dile, héçe din fura no óibo. Siri fari gorí Arkanor zobinor mazé Amir sábe dhaikké dóttor mazé siri fari gorí, añárar din iya fura gorí diya, Mogore mari mari din daháiba, óte e din añára in fura gorí diya. 25 Ogostor din ibá fura gorí diya. Morot fuain óile, musolman fuain óile héen gorí dahá de. Iyar mazé kemor mazé talai tákiyaré, iyar mazé din fura goillé óibo né? Bana uzor didi. Uçé góli Mogore mari mari óti añárar 25 Ogostor din ibá iya fura gorí diya, Mogore mari mari di ibá iya, Mogore mari di ibá din fura gorí di. Ibáre hoóde din fura gorá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingyar hókdar? Bana añára hók tuáñttú adde, añáttu tuáñdde. Hók aññí tuáñttú adde, tuñí añáttu foódde hók. Añára honó decóttu hók nofair. Kiyólla? Añár koum zedún niki asó, aññí dóla óiyoré. Añára óiye de business goróiya. Añára óiye de besa kina goróiya. Buijjó né? Añára besa kina gorí de, añár decóre, añár maare, añára besa kina gorí de. Kessú nái hotá yián. Buijjó né? Añár koum na elomot asé, na helomot asé. Añár koum óiye de uggúa zailla. Zailla, ailla, hainda. Iín buzar mazé zindigi zaibou goi de. Duniyar mazé yián no buzir de ki, añár gyan zari zok goi, añár ziyán niki ma asé, ma yián no zok, yián no buzí. Montor kintu añár ma zari zok goi, aññí thiañ faile óiye. Aññí doulotmon boni faile óiye. Bas, yián buzé de añár koume, ar kessú no. Noóile aziya onora soó na, Bangladecór mazé ziín niki 1991 hoó, ya 92 hoó, ya tó ki 1977 hoó, iíne dua ziín niki furan rifuzi asé, noiya rifuzi aiyé de, iínoré hondilla isteglal gorér, hondilla mojburottú faida uthar, hé? Yián buzí no faródde no ni? Mui zendilla niki duk mehénnot gorí rifuzi gorí aiccóm, héndilla iíno aiyé de, noiya rifuzi iín. Iínottú keén añára de asé faida uthar, iínoré keéngorí añára isteglal gorír, iínoré keéngorí mojburottú faida uthar, yián buzí farór né? Decór hotá bad do. Yián tó buzí no faródde no ni? Hé? Rasta rasta beizzuti, rasta rasta thiañ harahari, thiañ rasta rasta zilliti zali, iín goródde no ni? Buzí no faribó añár koume beggín. Jab tak ke duniyattú lati no há, tab tak añára buzí no faijjúm. Zendilla niki añárar decór mazé goru bañdíyore goru ura asé diya, héndilla goru ura dile de añárar bañdá foribó. Toi baade asé ekzon siyara sai, ar ekzon siyara sai, toi toror mazé añára ki gorí faijjúm de? Toi toror mazé añárar decór mazé asé mair hái fari, ya tó ki haça hái fari, ya tó ki beizzuti hái fari, ya tó ki zulum hái fari, toi toror mazé asé añára buzí faijjúm de. Zetodin niki añára lati hái hái, lati hái hái, duniyattú lati no hái, hetodin mazé añára uzu ói no faijjúm. Buijjó né bái? Hotá ibá. Ageyó hoilam añár hotá yián, honnán. Añárar bútore iman nái, añárar bútore biccác nái, añárar bútore de asé yakin akan nái. Añára bewafa, bewafa. Ek báiyor keéngorí mariyóre háiyum, ar báiyor keéngorí zulum gorí háiyum, ar báiyor keéngorí de asé deháiyum, ar báiyor keéngorí de asé añára or takka tuçí di, bar nisar takka keéngorí felaiyum, ibá 24 gonta añárattú báfa ibá. Buijjó né bái? Añára zetodin niki uggúa báiyor loi uggúa bái báfi no fari, hetodin mone añára uzu ói no faijjúm. Kiyólla Allaye hoiyé hotá yián. Zetodin niki uggúa báiyor uzu tuáñra suk di táikko, hetodin mone tuáñra uzu ói no faribá. Añára na bouta sini, na añára dec sini, na añára maa sini, na añára honó uggúa de asé hoda guccí sini, na añára iman sini, na añárar bútore hók halali asé. Zindigi ekká zaibo de, acá gorí buzí faijjó. Assalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Folostin loi ar añára loi ki bec kom? Folostin loi ar añára loi ki bec kom? Mor bái ain. Folostin loi ar Israil loi uggúa. Folostin, Israil loi Folostine daga dil de. Te turani wassé. Óine? Furola zaga diyé dé eri. Gas mari félaiye dé eri. No buzó? Yá furola yá hókumot goré. Miskin bointi bointi sur gorí tará hodún fiça háiti, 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 háiti. Añárar dóilla fiça háiti, háiti hodún. Taráttu sóiyi mujahid boinno. Baadul mujahid. Baade larái yad óiye dé eri. Óine? Toi yá larái dóri Israile bout alok gorí félaiye. Óine? Hotá sáf gorí buijjó, Rohingya koum báiyain. Israile bout alok gorí félaiye. Israile bout gorí félaiye. Folostin koum Folostinot táki giyé goi. Israile Folostinot bout dóijje né? Mor báiyain. Toi híyar baade Folostine Israile bout dóijje, tará bout fira no dekór, itarar gán itara faile urer, itarar gán itara faile urer. Israilor híyan loi mamela buijjó né báiyain? Nóssu ekkán. Tuáñra híyan dhahati gorí hókumot gorédde Arkanor mazé. Israile yó Folostinor mazé dhahati gorí hókumot gorédde. Tuáñra kiyólla tarár bout goríba? Híkka bilis hásil no tuáñrattu? Híkka sai óile bilis hásil gelo na, Folostinottu sai. Folostine honodin tarár bout dóijje de asé? Israile honodin Folostinor bout dóijje de asé? Bormaye honodin ar Rohingyar bout dóijje de asé? Tuáñra kiyólla Bormar bout dóriba? Tuáñra kiyólla Bormar bout dóriba? Tuáñra héddur politics uddá no zano? Héddur politics uddá no buzó? Foriyar decór uddá saiyóre hén tuloiyó na akol. Hom az hom. Nize no zanile foriyar decór uddá saiyóre hén tulo akol. Folostinot tuáñra goródde endilla Folostine yó gorí faribó. Israile bout tará dóri faribó. Mane, baade Israile zade giya Folostinor bout dóri faribó to. Giya tarár mujahid ókkol, Israilor fulic fiyada ókkol, tarár kin tarár alok dil kone, matá ma hor baindí din otto. Folostinor mujahide Hamase baindí din, oto Folostinor giya dil kone. Tuáñra híin otto forok gorí no faro? Tuáñrare yá hoikká buzibó duniyaye? Duni mikká no buzibó? Inde koum duni mikká ódde, en no buzibó? Fura duniyaye loibo de, tuáñra zodi bout sira gorí felaile mottor, fura duniyaye en goríbo, direct itará Rohingya koum ódde fitta hora bigé inottu, direct bout sira gorí felaile dec alok saá diya, tará demak maiya na zaibo. Héngolla aiyé de bisar. Duniyair mazé tuáñra híyan Allah fol ói zaile goi. Tuáñrar hók Allah tuáñra fol ói zaile goi, tuáñrar bout sira ói zaile goi. E duniyaittú héndilla hoiyé de héndilla magile, e tuáñrar bisar aibo de. Yá tuáñrar hoikká dóribo, tuáñrar bout aiyé deker, Bormar bout aiyé deker. Hoikká dóribo itará yá. Tuáñra félai zettó turiba de dekíba, hétun buzíbo tará. Yián félai urór kalla héen hoilé tuáñra yián jot dibar dóro né, yián zulum gadde, yiáne goijjé de añáráre zulum. Yián añára no saidde tola uridde. Añára yián añára alok saidde. Fura duniyai tuáñrar Rohingyar bout diyé de noni. Omma, eddur buzi no faille, buzi no faille, fura duniyair mazé sefalai diyé de ekkán Folostinor lorai yián. Ekkán tagotola decóre Hamase hafar de none. Aijja oinno decór zodi Israilottu modot no táito, oinno dec ókkolor modot no táito Israilottu, Israil hoçé táito, tuaitó no faitó sedine. Buijjó né? Israil hoçé táito, tuaitó no faitó de. Ín buzá no foribó né, bazi ókkol? Ó bazi, endilla ekkán obuz, añárar báiyain. Bana Folostinor inor uzu sai tuáñra ibilis hásil goijjó. Bout héntu forok goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, oi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ói re mazi hoódde yián borabor. Buijjó né? Híin tó dekír. E añára koumottú hásil ódde híyan eri, ezonot besi hon, tecara rakón, baade duk gorí rot rai bát no hon, koum besi besi hon, koum mari felon, ter beter mate de ítare, hók tuadde ítare mari felon. Nizor maye no sa, bafe no sa, kessú no sa. Beci jahil ói giyói, añárar Abdullah sábe hoó, Moloi Abdullah sábe borabor hoó, koum añára jahil ói giyói de, jahil ói giyói de. Borabor, hotá yián borabor. E duk faidde híinor zoriyari. Ekkán gom hazor ham ekkán dogor dohon ekkán idari. Beggún tejarar lain, zikka daikka tejarar lain, zikka daikka tejarar lain. Hare buzaitam, hare hoitam híin. Afsus, boro afsus híin.